Ireta k'uiripuecha jarhasti uapatsekuecha ka k'umanchekuecharhu, palankuecharhu chpíri tixarasïnti, ka jima jatini uantanhasïnti mimixekueri ampe, eska na jinteka ualakua, pirekua, k'uínchekua, xukupalakua, irekueri ampe, eskichi na ánchekorheka, julenkorheka, jaloapeka, kaxumpekua, eska na jinteka sési páperakua, janhanharhperata, jaloperakua, eskachi na kúpasperantaaka mámaru jásï k'uínchekuecharhu ka ánchekorhetecharhu. Ka uinhaperantanhasïnti k'éri tánkorhekuecharhu. Ístu eratenhantasïnti nána kuájpeni echerini juchari anapu uantakuani úraparini. Para sési uérani inte ampe janhanharhperanhasïnti, eska na julenkorhenhaaka chénempuecharhu, para ampuni kúpanhantani eratsekua enka jakak'uk'a ka uinhaperantaaka eska na jinteka p'urheni. I ampe máluasïnti ka úrakorhesïnti para uantakua etsakutarakuecharhu uantantani. Ka jimini uérasïnti juchari uinhapekua. Ka ísï jimpo uétarhisïnti uerantani mámaru jásï eratsekuechani, paricha uinhaperantani juchari iretani, chpírini eranharhiparini.